Baik tu bananan kami raso, urang di rantau sadang sangsaro, dek wabah virus datang melanda. Sabala dulu ayah jo mande, saratusan nganjo sudaro, niat di hati lai kapulang, pimpinan sayui baacarunyo. De ulah virus kami taniayo, baik bisa pulang kami tak bedo. Kaba alai bacaronyo lai, kama kaba isa donyo la marasai, sampai babilo bacando iko, rakyat nan bansai kini lata seso. Apa usaha tahan bisa donyo, bacando badan nan lah mati raso. Ge virus juo mangkota niayo, yo rasa donyo. Hanya ka Tuhan basarah diri, COVID-19 balik dapat dibasmi, bulian tak normalnya ekonomi, aman jo tentram negara kami. Bala dulu ayah jo mande, saratusan nganjo sudaro, niat di hati lai kapulang, pimpinan sayui baacarunyo. De ulah virus kami taniayo, baik bisa pulang kami tak bedo. Kaba alai bacaronyo lai, kama kaba isa donyo la marasai, sampai babilo bacando iko, rakyat nan bansai kini lata seso. Apa usaha tahan bisa donyo, bacando badan nan lah mati raso. Ge virus juo mangkota niayo, yo rasa donyo. Hanya ka Tuhan basarah diri, COVID-19 balik dapat dibasmi, bulian tak normalnya ekonomi, aman jo tentram negara kami.